Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di Jorong Sonsang pado pagi hari kini ko, hari Minggu 21 November 2021. Kito mangadokan acara alek panciang ikan atau slogan panitia yaitu panen raya Tabek Gadang Tirtasari Jorong Sonsang. Jadi alhamdulillah acara lah dimuloi tapek pukua 8 pagi. Bisa kito saksikan basamo-samo. Ko nan partamo sakali Nitet lah nampak di siko, bah. Nitet lah ado Pak Camat, ado Pak Babin Kamtibmas, ado Nyiak Wali Nagari, dari kepanitiaan jo ado, yo, ketua pemuda kito lah nampak ko, lah nampak. Ketua nan paling rajin ko. Kito caliak. Yo, sabana rami kalau dari kapasitas tampek 525 atau 535. Bisa kito saksikan labiah 500 urang pamancing. Jadi kini ko alhamdulillah Tabek Gadang Tirtasari Jorong Sonsang, kito mangadokan acara panciang ikan atau sabaliak bukik di Batang Baringin. Tu lah rami di sinan nah. Sampai ka arah Banto Baroyo. Sabana rami kini ko. Jadi ko dek masih pagi, pukua 9. Jadi alun rami pengunjung. Tapi kalau nan pamanciang mulo dari pukua satangah 6 cako lah rami. Ko lah panitia basamo Pak Camat, Pak Babin, Nyiak Wali, atau jo perangkat baliau, sadang sarapan pagi, menikmati snack. Tamasuak Nitet baru ka bukak baru. Baru ka tabukak Nitet baru. Iti ndak sato, Ti? Sato lah, Ti. Ko masih banyak jo nan datang baru. Ban baru tibo. Itulah sekilas informasi dari Tirtasari Jorong Sonsang. Jadi bagi nan baminat, kalau ndak bisa sempat hari Minggu tanggal 21 November ko, insya Allah tanggal 28 masih kito buka, saminggu lai. Gelombang kaduo, gelombang katigo beko, awal Desember kito buka lo tigo kali minggu. Jadi kok ado nan di rantau, ado pulo ingin, bisa jo pulang baru, masih ado wakatu 15 hari lai. Alah, ko lah laporan dari Nitet, dari Tirtasari Jorong Sonsang. Dalam rangko panen raya Tabek Gadang Tirtasari jo mamanciang basamo-samo. Tarimo kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.